Dr. Naga is saving Tharn. What about Paya? Paya, you need to save yourself, bro. You gotta save yourself, homie. You need to, your wings need to be like. Hello, my name is Rin, and today I am watching episode 11 of The Sign. In episode 10, in episode 10, Paya got in trouble with his grandma because he didn't tell her where he was going after he escaped from the hospital. He just disappeared. They found him at Tharn's house, and she was like, But I mean, he should have explained to his grandma where he was going, because that wasn't very nice. But he had the opportunity to tell her that he and Tharn are actually in a relationship, and that he's gonna try and not scare her anymore, which I think was just maybe a little bit too soon to make that promise, considering it's the two of them. Like, trouble follows them. But she was accepting of him and Tharn, and I thought it was very sweet. They all decided to go back to Tharn's hometown, because the monk told them to come stay with him for a little while. He also told Paya not to tell Tharn that Dr. Charlatan is the Naga prince who is trying to kill him. Now, here's my position on this whole not telling him. On the one hand, I'm like, bro, he needs to know. He has to know. They have to tell him. It's not fair to keep him in the dark, blah, blah, blah. Because I just think he needs to know, because he keeps on defending this man over, his actual man. I mean, yeah, when he was like smacking Paya around, they weren't dating yet. But still, he was quick to be like, no, he's my friend. He's my friend. He's not a bad guy. Blah, blah, blah. He needs to know. And then on the other hand, it's like, what the monk said was completely true. He was basically saying, I don't want to tell him because I know he's going to go run off and try and do something to, Dr. Prince. And that makes sense. So I get it. I get why they're not telling him, because they're scared he's going to go do something stupid, which he's known to do. It's in his, like, DNA, I think. Tharn is very, I'll sort this out on my own kind of guy. And doesn't really always work out for you when you do things on your own, sir. I'm just saying, relax a little bit. So yeah, I want them to tell him, but I understand why they're not telling him. That makes sense. Like, I get where their mindset is, and honestly, I'm kind of with them on it. But also, since the very beginning, I've wanted them to tell him. I've wanted him to know since the very beginning, and that hasn't changed. I want him to know who the bad guy is. I just want him to know. Also, so they found out some more information about Inspector Ack's past with his brother and Tarn's dad and all that stuff. And Tharn went to go talk to Inspector Ack, and he was like, why you ain't tell me nothing? You know my daddy, blah, blah. And Inspector Ack was like, I don't trust you. And I'm like, I don't trust him either, honestly. I mean, I know he means well. I know Tharn means well. I know his friends mean well. But, like, they literally just came out of police school. They literally just came out of police school. Like, come on. You can't just go off and do your own thing every 5 seconds and think, oh yeah, this is good policing. It's not. This is like a team thing. And I honestly believe that Inspector Hotness wants them to do everything right, because if they mess up, if they like screw up the evidence or something,
the whole case could get thrown out, you know? And we already know how corrupt some like law and police people are. You give them even the smallest mistake and they'll use it and they'll throw everything away. We've seen criminals getting away with stuff. In this show, we saw the guy who was the guy who abused that one guy's sister and she killed herself. We saw that and he didn't get arrested. And it was, I honestly believe that if he hadn't gotten kidnapped and they probably wouldn't have gone to look for more evidence about him being a bad guy. So he probably wouldn't have gotten caught if not for the fact that the one dude kidnapped him and tried to, end his existence. So can't really always trust the policing. So I don't really blame the man for wanting to have solid evidence in their favor to catch these bad guys, because we now know that it had to have done it must be connected to how his brother died. We know these people love to use the whole they committed suicide as a way of explaining how these people died, right? So I wouldn't be surprised if Mr. Montree also used that same trick on Inspector Ack's older brother. The only reason they couldn't really say Tharn's mom and dad committed suicide is because they literally ran them off the road with the biggest truck ever, but they called it, maybe it was just like an accident, like a car accident. Okay. So yeah. And then while Tharn and Payar are at grandma's house, the grandmas got along and that was very sweet. They were bonding over their grandson's stubbornness, I guess. But Tharn had a vision about the lady Ning, about her being in danger, and he called Yai and told Yai, and Yai was like, we need to hurry. Tharn says she's gonna be killed. And now Inspector Harkness, I don't blame him for not having any trust, because all of a sudden one of them's calling him saying, she's gonna get killed. How does he know? We know he has visions, but they're gonna have to explain to him everything. I feel like once they explain everything to him and he knows what's going on, he'll be more willing to trust them. Because at the moment they kind of just looked a bit shifty, So yeah, she got killed, and I really feel like Homegirl could have done some sort of hiding or something. She kind of just stood there and was just standing there until they came into her house. But at least she managed to hide the evidence that they need when they came in and they found her. Again, another suicide. They found the evidence and then they got kicked off the case, like so conveniently, by the people who let the bad guy in to kill the girl in the first place. So yeah. So again, Inspector Ack having doubts about who to trust. Can we blame him? No. Because like, who can he trust? These kids just came out of police school, like I said, so it's not like he's going to be quick to trust these rookies with this case that he's probably been building for a very long time. And I don't know what's the deal. They still don't really explain to us much about Lieutenant Tam, but I'm guessing maybe Lieutenant Tam was working with him on the case or something. I don't know. We don't know. So yeah, I'm hoping that they all kind of spill the tea and talk to one another, communicate with one another a little bit better, and can go forward. There's only, is it 12 episodes in this series? I think so. If so, then next week is the last episode. Is there 12 episodes in this? Is this the penultimate episode? Are we there already? Oh my god. I can't believe that. Okay, well. Huh. Yeah, I hope they all start communicating with one another so that they could
put the bad guy away. Anyways, let's jump into episode 11, which is apparently the penultimate episode. I can't believe we're already at. Hold on, let me check something real quick. Yes, apparently there are only 12 episodes, so this is the penultimate episode. I can't believe that. How has it been 11 weeks already? Oh, anyway. Okay. Let's jump into the episode. วันนี้เราต้องหาข้อมูลทุกอย่างให้ได้มากที่สุดโกไอ้ทานการตายของพ่อมึงหมวดตั้มก้าวคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือมนตรีเหรอวะสารวัตรรู้อยู่แล้วอะทำไมไม่บอกความจริงเรื่องนี้กับพวกเราวะหรือว่าสารวัตรคือคนของมนตรีวะสารวัตรรู้จักพ่อผมไหมครับพ่อของคุณถูกหักหลังจากคนในหน่วยหัวหน้าทีมพ่อคุณผมกับครอบครัวมาอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ครับพวกเราจะไปอยู่บ้านยายทานกัน Wait, hold on a second. Hold on. รู้จักพ่อผมไหมครับพ่อของคุณถูกหักหลังจากคนในหน่วยหัวหน้าทีมI didn't realize he said your father's team leader. Who is it? Was Mr. Montrew the team leader? I doubt it, but who is it then? ประมาณ1 อาทิตย์ครับพวกเราจะไปอยู่บ้านยายทานกันเข้มรีบไปที่บ้านนิ้งเร็วมึงว่าไงนะคุณนิ้งตายแล้วเหรอคุณนิ้งไม่ทิ้งหลักฐานไว้ให้เราแต่เราก็ช่วยเขาไว้ไม่ได้คุณต้องเจอเรื่องนี้กี่ครั้งวะแกรวบรวมงานศิลปะให้ได้เยอะที่สุดเพราะครั้งนี้ของที่จะส่งรถใหญ่ได้ของมาก็รีบส่งไปที่โกดังที่หนองคายกับพวกคนงานที่เข้าไปหาของในป่านะครับไก่มันถึกเซนสมิงฆ่าตายครับแล้วตอนนี้ศพของคนงานที่ชื่อไก่อยู่ไหนครับจากรายงานข้อมูลบริเวณริมแม่น้ำโขงระหว่างชายแดนไทยและลาวเส้นทางนี้มักจะเป็นเส้นทางที่มีการลักลอบขนยาเสพติดจากฝั่งสปป.ลาวข้ามมาฝั่งไทยโดยจะใช้ช่องทางทางธรรมชาติและจะมีการจ้างวานชาวบ้านให้ล่องเรือไปรับและแอบมาขึ้นฝั่งที่ไทยซึ่งยาเสพติดที่จับกุมได้จะมีทั้งยาบ้ายาไอซ์และเฮโรอีนพื้นที่ที่น่าสงสัยที่คาดการณ์ว่าจะเป็นที่พักและผลิตยาเสพติดของมนตรีอาจจะอยู่บริเวณเขตป่าสงวนของหนองคายครับในการบุกกวาดล้างครั้งนี้เราจะทำงานร่วมกับป่าไม้และกองทัพเรือโดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะคอยให้ความช่วยเหลือเราในการลงสำรวจพื้นที่ป่าและหน่วยนรข.ของกองทัพเรือจะช่วยเหลือเราด้านกองกำลังเสริมในกรณีที่จะมีการเข้าบุกจับสารวัตรครับเราจะไม่ตามพยากับทานมาช่วยหรอครับนั่นสิครับสารวัตรผมว่าไอ้ทานมันอยากเข้าร่วมการจับกุมครั้งนี้นะครับตอนนี้มันก็อยู่ที่บ้านยายมันที่หนองคายด้วยให้ผมโทรหาเลยไหมครับไอ้ทานมันอยากจับมนตรีมากแค่ไหนสารวัตรก็รู้นี่ครับให้โอกาสมันเถอะนะครับทุกคนไปเตรียมตัวให้พร้อมพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางไปหนองคายกันครับ I think he needs to know how Tharn knew about homegirl getting snuffed out. ใจคุณอยู่ก่อนครับผมอยากทราบว่าทำไมทานถึงรู้ว่านิ้งกำลังจะถูกฆ่าYou better tell him. คือที่ไอ้ทานมันรู้เพราะว่า I mean, technically, here's the thing though. I want him to tell him, but at the same time, I realize that it's Tharn's secret and he may not want others to know. So I get if he doesn't say anything right now, but I also feel like Inspector needs to know what's going on. You know, he needs to know what's going on to be able to trust these people that he's working with. So if Yai doesn't say anything right now, I don't blame him. But at the very least, you should call Tharn and ask him yourself if he's not going to tell him. มันสามารถเห็นลางสังหรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ครับ Or you can just tell him. ลางสังหรณ์ครับหลังจากที่ทานมันเกิดอุบัติเหตุพร้อมกับพ่อแม่ของมันหลังจากนั้นมันก็เห็นลางสังหรณ์มาเรื่อยๆครับสารวัตรรวมถึงคดีที่มันผ่านมามันก็เห็นลางสังหรณ์ล่วงหน้ามาตลอดผมให้โอกาสคุณเล่าความจริงอีกครั้งนะใหญ่ He is telling you the truth. ผมพูดเรื่องจริงนะครับสารวัตรไอ้ทานมันสามารถเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้จริงๆครับพี่ขามคุณต้องพูดความจริงทั้งหมดนะครับโอ้ผ
ความจริงผมบอกไปเบิดแล้วครับทั้งหมดคือความจริงเบิดเลยครับเมื่อคืนมีใครเข้าห้องโจ้หรือเปล่าครับผมโมโหครับแต่ดูจากร่องรอยข้าวของเหมือนมีการถูกปลือคนนะครับผมว่าบักโจ้นี้มันเก็บของมาเป็นระเบียบครับผมว่ามันเป็นคนบ่เรียบร้อยเป็นคนบ่มักทำความสะอาดครับแล้วปกติมันก็บ่ค่อยสุงสิงกับไผผมบ่ฮู้จักมันปานใดครับคุณสองคนมาหาหยังครับมาหาเสือสมิงครับผมมาหายาเสพติดครับ เพราะผลตรวจของโจพบสารเสพติดในร่างกายคุณยายผมบอกว่าพี่ขามเป็นหัวหน้าคนงานและคนดูแลโรงไม้ที่นี่ไม่รู้เลยเหรอครับว่าโจติดยาบ่ฮู้อีหลีครับผมบ่ฮู้จักมันปานใดครับแล้วเสือสมิงนี่มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพาผมไปเจอได้ไหมครับบ่ดอกครับมันเป็นตาย่านครับมันก็คือผีแล้วก็เป็นคนแปลงร่างเป็นเสือครับโอ้ยผมเอาด้ามเด้อครับผมขอตัวพี่นอนครับย่านครับ Somebody's suspicious มึงจะไปกวนตีนแย่พี่ขามทำไมวะเราต้องการข้อมูลจากเขาอีกเยอะนะเว้ยจะกวนตีนเพื่อหาข้อมูลเนี่ยนี่ดูทำไมรอยเท้านี่ถึงอยู่ของโจได้ปกติมันก็บ่ค่อยสุงสิงกับไผผมบ่ฮู้จักมันปานใดครับผมว่ามันเป็นคนบ่เรียบร้อยเป็นคนบ่มักทำความสะอาดครับคุณสองคนมาหาหยังครับมึงก็ได้ยินที่ขามพูดแล้วไม่ใช่เหรอว่าโจไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครแต่ทำไมมีรอยเท้าขามอยู่ในห้องโจกูว่ามีเรื่องปิดบังพวกเราอยู่ Well, it doesn't take a genius to figure that out. That man was shifty as hell. Now, sir, I don't know why you're looking at them all angry face for. You're the one who ran over there talking about, bad things happened. Now you want to be looking at them all. How dare they meddle with my business? You started this. What are they looking for now? It's nighttime. Do this in the daytime. Do this in the daytime. With daylight and other people. And there's only one gun between the two of them. Because remember, this one's suspended, so his weapon's not with him. What exactly are they looking for, though? เฮ้ยทานมาดูนี่เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างที่มึงคิดจริงๆด้วยถ้างั้นเราต้องรีบหาศพของคนงานที่ชื่อไก่ให้เจอจะได้เป็นหลักฐานจับขามได้มึงโทรหาหมอชลทรทำไม God, why is he calling him? กู Yeah. จะปรึกษาพี่หมอเรื่องที่จะให้คนงานที่นี่ตรวจหาสารเสพติดหมอคนอื่นก็มี Girl, you must know somebody else. You work for the Popo. Call someone connected to the Popo. Why are you calling a therapist to do this? Sir, this is why he needs to know. Tell him now. มีตั้งเยอะตั้งแยะป่าวะแต่กูไว้ใจแค่พี่หมอกูไม่ไว้ใจมันไง
อย่าเอาโทรศัพท์กูขึ้นมาเดี๋ยวกูจัดการเรื่องตามหาคนมาตรวจสอบสารเสพติดที่นี่เองมึงไม่ต้องยุ่งเรื่องของครอบครัวกูจัดการเองได้ You guys, this is why I can't deal with Tharn these days. Why does he keep saying that? This is my family matter. Let me deal with it myself. Oh my god. He's really, the line is this thin right now. It's this thin. Okay? I don't understand why he keeps doing this. It's really annoying me. I cannot be the only one who's triggered by this. When his, oh, it's my family business, let me take care of it myself, blah, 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 blah. Kid, this is... Stop it now. Stop with this nonsense. But how is he so silly that he's not putting two and two together that nobody trusts the doctor but him? Everybody's telling him stay away from the doctor. And he's not putting that together. Like, are you kidding me? And you... Trust your boyfriends first and foremost. กูไม่ใช่ครอบครัวมึงเหรอกูไม่ใช่คนที่มึงรักเหรอพยาเรื่องกูกับพี่หมอมึงก็รู้ว่ากูไม่ได้คิดอะไรกับพี่หมอมึงเลิกหึงเลิกห่วงกูกับพี่หมอไม่ได้หรอวะ It's not jealousy, ตาม bro. ใดที่หมอชโลธรยังวนเวียนและไม่ออกไปจากชีวิตมึงกูจะขวางและทำอยู่แบบนี้แหละต่อให้มึงไม่ไว้ใจพี่หมอมึงไว้ใจกูไม่ได้หรอ No, because you're an ทำไมมึง idiot. วุ่นวายเกี่ยวกับพี่หมอด้วยเขาไม่ทำอะไรให้มึงถึงได้เกลียดเขาขนาดเนี้ย เพราะมันคือพญานาคไง ที่อดีตชาติคอยขัดขวางความรักระหว่างกูกับมึงอะหมอชโลธรคือคนที่พยายามฆ่ากูและเอามึงไปจากชีวิตกู Is he not gonna believe him? ตายก็เป็นฝีมือมันพยายามที่จะฆ่ากูไม่คิดเลยนะแค่มึงไม่อยากให้กูอยู่ใกล้กับพี่หมอ Oh my มึง god. แต่งเรื่องไร้สาระแบบเนี้ย Oh my god. กูไม่ได้แต่งเรื่องกูพูดความจริงถ้ามึงไม่เชื่อนะมึงไปถามหลวงพ่อได้เลยหลวงพ่อก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันพอได้แล้วพยากูจะคิดซะว่ากูไม่ได้ยินสิ่งที่มึงพูดวันนี้ Someone help me. Someone help me. I'm having a friggin' my brain. Somebody help me. Someone please. Can't do it. Can't do it anymore. This is it. This is the last straw. Poop. The thin line just popped. It broke. I'm done with Tharn. He's so... I can't believe this. How could you say that? I don't believe you. I've never, ever seen someone as visually impaired as this man. When it comes to the actual threat in his life, no, I don't see it. I don't know what you're talking about. You know how sometimes everybody's like, we're joking about like, oh, red flag, where? This one, completely oblivious to the actual red flag danger in his life. Somebody please send help. I can't. Just give me a minute. Let me just try and regain my conscience. My conscious, like, I don't even know what I'm trying to say. Let me just, I can't. I just. เหมือนกันพอได้แล้วพยากูจะคิดซะว่ากูไม่ได้ยินสิ่งที่มึงพูดวันนี้แล้วมึงก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้กับกูอีกกูมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปทำศพของคนงานที่ชื่อไก่ต้องอยู่ในป่านี้กูต้องหาให้เจอ Paya, if I didn't know you guys were like destined to be together forever and ever and ever, I'd be like, find somebody else to fall in love with, because this one, he ain't it. I guess he needs to see Dr. Prince Naga in his true form to really believe it. You know, some people, you know, they gotta learn the hard way. Whose time? What's she talking about? Does she know that Dr. Prince is the Naga?
ไม่ต้องห่วงนะ แม่จะดูแลทานเอง แก2 คนไม่ต้องห่วงทานลุกขึ้นมากินข้าวบ้างเถอะลูก อย่าเอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องเลยทานคุณเป็นใครอ่ะ เข้ามาในห้องหลานฉันได้ยังไง เมื่อถึงเวลาเจ้ากับข้าจะได้อยู่ด้วยกัน Oh, Grandma knows. คุณยายครับ ผมคิดถึงยายที่สุดเลย แหมมาถึงก็ปากหวานเชียวนะอ่ะแล้วไหนอะเพื่อนที่บอกจะแนะนำให้ยายรู้จัก อ๋อ Oh. อยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จัก Oh. Grandma has always known. พี่หมอครับ นี่ไงครับคุณยาย คนที่ผมจะพามาให้คุณยายรู้จัก Okay, because I remember they were saying, oh yeah, we've been friends since we were young. Everybody was speculating from like children young, but that didn't make any sense because Dr. Prince has never been, he's not a reincarnation like Tharn and Paya. He's the actual, you know, Prince Charlatan from back in them days. So the fact that Grandma saw him hovering over Homeboy's bed when he was but a wee child, and she sees him now, Grandma has always friggin' known. She's always known. Lung Pa's always known. Yeah, I'm telling you, they should never have kept him in the dark about this, because look at him now. Paya's out here saying, he's trying to get you. Paya's been saying this for however long, and Tharn's just been, no, he's not. He's my friend. He's my friend. We're good friends. You don't need to be jealous, boyfriend. I see him just like a brother. They should never have kept him in the dark because he's stupid now. Go inside, Grandma. คุ้มครองทานด้วยนะลูก Girl, he's trying, but your grandson's stubborn as hell. Ooh, cave. Is a dead body in a cave? คนที่รู้เส้นทาง I know they haven't been wandering around in the woods all night. Oof. คุณย่าคะคุณยายคะกินอาหารเช้ากันสักนิดเถอะค่ะตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณย่าคุณยายจะเป็นลมเอาอ่ะนี่เมื่อคืนนี้ก็หลับไม่ค่อยสนิทด้วยค่ะได้ยินเสียงน่ากลัวดังออกมาจากป่าหรือว่าเสียงเสือสมิงนั่นจะเป็นเรื่องจริงคะ Girl, I don't think you're helping the situation. Be quiet. ย่ายังไม่หิวพี่ชายเราอ่ะหายไปกับทานทั้งคืนไม่กลับมาย่าโทรไปก็ไม่รับ See, I told you he shouldn't have made that promise to Grandma. ตำรวจเองยังบอกว่าจะจัดการเองก็ยังไม่ฟังฉันว่าครั้งนี้คงไม่ได้มาพักผ่อนพักร้อนแล้วนะคะ Oh God. คุณย่าคะคุณยายคะพี่ทันพี่พยากลับมาแล้วค่ะฮะพี่พยาพี่ทันเป็นยังไงบ้างอ่ะยายเป็นห่วงแทบแย่หายไปทั้งคืนเลยโทรไปก็ไม่รับ ผมไปหาเบาะแสเรื่องโจ้มาครับ แต่ไม่เจออะไรเลย
ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะครับ โจยังไม่ยอมพูดอะไรเลยครับ เอาแต่ยืนยันว่าคนที่ชื่อไก่ตายเพราะถูกสมิงฆ่า แต่ผลตรวจปัสสาวะของโจ้พบสารเสพติดอยู่ในร่างกายนะครับ ยายครับ ผมขอไปค้นที่บ้านพักโจ้ได้ไหมครับ ในเมื่อเรื่องนี้มันเกิดในบ้านเรา ผมเป็นห่วงยายครับ เข้าไปคุยกันข้างในไปนั่งพักผ่อนกันก่อนไหมลูกมะตาลยายขอคุยอะไรด้วยหน่อย Grandma, you need to tell him straight now. Tell him now. He might believe you. Seriously, this house is stunning though. ทำไมยายดูสีหน้าไม่ดีเลยครับ ยายแค่รู้สึกใจคอไม่ดี Girl, เหมือน tell ตอน him. ที่เสียพ่อแม่ของทานไป ดูเหมือนความรู้สึกแบบนั้นมันจะกลับมาอีกคำที่หลวงพ่อเคยพูดไว้ ตั้งแต่ตอนที่ทานยังเป็นเด็ก ยายไม่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำกับทานอีก ยายได้แต่ภาวนา ว่าเรื่องที่หลวงพ่อบอก ว่าใครอีกคน ที่จะช่วยให้ทานหลุดพ้นจากผลกรรมนี้จะเป็นพญา ผมรู้นะครับว่ายายเป็นห่วง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ มันอาจจะเกี่ยวพันกับคนที่ฆ่าพ่อแม่ผม ผมเป็นตำรวจนะครับยาย เลือดพ่ออยู่ในตัวผม ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันกำลังจะสิ้นสุดลง คนที่ฆ่าพ่อ คนที่ทำให้เรื่องราวเลวร้ายทั้งหมดเกิดขึ้นที่นี่ เครือข่ายยาเสพติดที่มนตรีเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลัง มันต้องมีอะไรเชื่อมโยงกัน แล้วผมจะหาหลักฐานมาจัดการมันให้ได้ ผมจะระวังตัวให้มาก แล้วผมจะรีบแจ้งเรื่องนี้ไปที่หน่วย ให้รีบส่งคนมาสนับสนุนที่นี่ ผมสัญญานะครับ ว่าจะไม่ผีผลามทำอะไรใจร้อน ให้ยายจะต้องเป็นห่วง Sure. ว่ายายห้ามทานไม่ได้ แต่อยากจะให้ตั้งสติให้ดี ถ้าสิ่งที่หลวงพ่อพูดเป็นจริง เขาคนนั้น คงกำลังจะมาทวงเอาทานคืน Like even this. ครับเดี๋ยวผมจะส่งงานศิลปะ Even what grandma saying. ให้กันแล้วกันนะครับท่าน Wait, what did he just ศิ say? ลปะไปเป็นของขวัญให้กันแล้วกันนะครับท่าน ครับครับขอบคุณครับ Is he still stealing artwork? เอ้ยพรุ่งนี้รีบให้คนไปส่งของให้ท่านนะ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วย ถ้าพวกมันหักหลังกูขึ้นมาพวกมันก็ไม่รอดเหมือนกัน ได้ครับท่าน แล้วนี่มึงให้คนไปรับยาฝั่งนู้นหรือยัง กำลังจะไปครับท่าน เอ้ยมึงไอ้หนุ่มที่ถือปืนเนี่ย เดี๋ยวมึงไปกับไอ้คมนะจะได้เรียนรู้งานเอาไว้ด้วย Chart, as much as I don't like you, son, I'm hoping you are undercover right now. กูคงต้องพักก่อนละไอ้สารวัตรอักมันกัดกูไม่ปล่อยเลย กูต้องเชือดมันก่อนละ I know you're not a bad guy, right? I hope not. I don't like Chart, but I really don't want him to betray my husband, Inspector Ack. Are they in the same woods as the Tiger Man, like Paya and the other one's looking for? I'm gonna assume
that the dead guy's drugs has something to do with their drugs. Right? ผมต้องการคนที่รู้เส้นทางของโจ้กับไก่ที่เข้าไปหาของป่าวันนั้นผมมีค่าจ้างให้10,000มีใครพอจะพาผมไปได้ไหมครับหรือต้องการเท่าไหร่บอกผมได้นะครับผมว่าไม่มีใครกล้าพาคุณ2 คนเข้าไปหรอกครับเพราะทุกคนกลัวเรื่องเสือสมิงที่โจ้มันบอกไม่ต้องกลัวนะครับเสือสมิงมันไม่มีจริง Okay, this coming from the man who is literally a half-bird man, and his, you know, his partner over there is a water dragon, sir. The Tiger Man could be real, you don't know. In fact, he probably is, because, again, you are a half-bird man. I'm just saying. อาการที่โจ้เป็นน่ะมันคืออาการหลอนยาผลตรวจของตำรวจก็ออกมาแล้วว่า That could also be true. โอ้ยแต่คุณไอ้เสือแนวนั้นก็ตามใจเด้อแต่ว่าพวกเขาเสือว่าบ่ไกลดึกเสือสมิงจับกินแม่นบ่พวกเขาแมนข่อยขอเตือนหน่อยก่อนเด้อท่านเจ้ากล้าเข้าไปในป่านั้นถึกเสือสมิงจับกินสู้ข่อยบ่รับผิดชอบมีใครกล้าไปบ่ This could also be one of those situations where they're like, oh, something way worse is in the woods. We're not going in there to kind of keep people away from their like drug activities. Kind of similar to Live 1,000 Stars, you know? So it could be that. They could be spinning webs about there being mythical creatures eating people in the woods. And all it is actually is just like where they're having their illegal art and their illegal drugs and stuff like that stashed, and these workers are just trying to deter people from going over there. That could be it as well. But also, the Tiger Man could be true. I ain't putting it past this show to bring a half Tiger Man into the mix, you know? I mean, with everything we've seen, I wouldn't put it past this production to do that. It would actually be really kind of cool. But this guy right here, he's too shifty for me. Where's the rest of the team? Didn't they say they were gonna go? โจ้ยังมีอาการหลอนอยู่ถามอะไรก็ตอบไม่รู้เรื่องนี่คงให้การเรื่องทางเข้าป่าไม่ได้แน่ๆ Like Inspector Ack and the rest of them, didn't they say that they were on their way to them? Shouldn't they be there by now? คนที่ชื่อไก่อยู่ในป่าจริงแล้วก็กูกลัวว่าถ้าเสือหรือสัตว์กินเนื้อมาเจอเข้าอ่ะเราหาหลักฐานมาจับคนร้ายไม่ได้แน่ๆ Oh. Oh. เฮ้ยไม่เป็นไรกูเห็นขามกำลังจะถูกฆ่าไอ้ทานเดี๋ยวไอ้ทานไอ้ทานเดี๋ยวมีใครเห็นขามไหมครับ Wasn't he just in a truck that just drove past them? ขามจะกลับเข้าไปในป่าไปจัดการทำลายหลักฐาน And you're gonna have wet socks all day. เฮ้ยพวกเราเจอขามแล้ววะ
นี่น่าจะเป็นทางที่ขามใช้เป็นประจำมันถึงทำสัญลักษณ์นี้ไว้ Ooh, yes, in his tactical gear. Everybody's in their tactical gear today. Nice. Sexy. เป็นไงบ้าง There he goes. Look at him. ทานโทรไม่รับเลยวะส่งไลน์ไปก็ไม่อ่านเราต้องหาพยานยังโทรแล้วโทรหาทั้งคู่นั่นแหละไม่รู้มันทำอะไรกันอยู่ หรือว่ามันกำลังสวีทกันอยู่อะ Bro. ไอ้ใหญ่มึงโทรบอกพยานทานแบบเนี้ยสารวัตรไม่ว่าหรอวะเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกกูวางแผนไว้แล้วก็กะให้มัน2 คนเนียนๆมาเจอสารวัตรที่นี่เฮ้ยสารวัตรมา Not let's pretend. เตรียมตัวให้พร้อมเจ้าที่ป่าไม้ถึงแล้ว เป็นไงบ้างครับท่านคณะกรรมการทางวินัยอนุญาตให้ทานกลับมาปฏิบัติหน้าที่ไหมครับ Wait. What did you say? เป็นไงบ้างครับท่านคณะกรรมการ Ooh, he's working on getting him ทา back นกลับมาปฏิบัติหน้าที่ไหมครับ back to work. Okay, cool. Good looking out, sir. ทราบครับ ถ้าให้ผมตีวงแคบนะครับผมว่าบริเวณนี้น่าเป็นจุดที่ต้องสงสัยน่าจะมีการผลิตยาเสพติดเพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นเขตป่ารกทึบมีสัตว์ป่าอยู่จำนวนมากแล้วไม่ค่อยมีชาวบ้านเข้าไปสารวัตรครับบริเวณป่าที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกอยู่ใกล้กับโรงไม้ของยายทานเลยนะผมว่าเราตามไปทานมาช่วยนะ Why did you kill the dude? Like, what's the deal? Oh, he had the drugs. Well, surely just burying him again and walking away is the smarter move. Starting a fire in the middle of a forest is dumb. What the hell, stupid? Could have surely just buried the body. Like, no one knew the body was there. Nobody knew the dead dude was there. He literally could have just covered him back up with the dirt and the leaves and gone on his way and no one would have found it. But he's starting a fire in the middle of the friggin' forest. Hello? I mean, first of all, very dangerous because you could, you know, burn down the entire forest. Secondly, you're just gonna alert anybody near the fire that there's a fire and they're gonna come try and put out the fire and then, hello, dead body. I mean, logic. I mean, obviously I don't want the bad guy to get away with murder, but still. Kinda stupid, no? Kick some dirt on that shit! Put it out! Don't just run away! Come now. Put the fire out! Marty Pants. Come, run! Oh god, these clowns now are in the game. ขโมยยาแล้วมาที่ก่อนนี่ พี่ชาติเดี๋ยวมึงไปจัดการให้คนที่ขโมยยา
go take care of that drug deal. Okay. การให้ตำรวจ2 คนนี่เองบอกตัวซะกูบอกกูไม่ได้เห็นอย่างผิดกูเห็น okay. คือศพของไก่ใช่ไหมแล้วสิ่งที่มึงขุดออกมาคือยาเสพติดใช่ไหมถามไปเอายาเสพติดมาจากไหนไปทำOoh. Dr. Prince really still be out here trying to kill poor Paya in the middle of a bloody shootout. ไม่มีเวลาแล้วนำผมลงพื้นที่ไปนะครับ Come now, Tharn, grab one of them guns. And that way you ain't gunless. Oh. Wait, hold on a second. Hang on, wait a second. I'm so good. This highly trained policeman just throw away a weapon while being shot at. I'm sorry. I know I didn't just see what I just saw. He shot this dude. Watch out, Paya. He throws the gun. Why? Was it out of bullets? I don't think it was. He threw that gun. Was it, I'm gonna assume it was out of bullets because that don't make no damn sense to throw that gun. Alright, that's another thing as well. Have you ever noticed, yeah, when the bad guy's shooting the gun, bullets infinity. When the good guy picks up a gun, 1, 2, gun done, and they have to chuck it. What's this about? What is this about? How do they always have infinity bullets when it's the bad guy holding a gun? When it's the good guy holding a gun, 2 shots done. Make it make sense. I'm so confused. Come on. How are you guys getting beaten up by this one dude? Come on. Nice. Bruh. So I'm saying about infinity bullets, like how he's still shooting. Ooh. Okay, I'm gonna make a prediction. Because we know he's gonna fall off this cliff, but obviously he can't die. Hopefully, he won't die. Touch wood. Okay, so you know he's got his wing tattoos, which I've always thought was fitting because you know he's the Garuda and you know half bird man. Wouldn't it be so fitting if now his powers come back and he just like whoosh, wings, right? I hope that's what happens. Okay. Oh, no more bullets. Convenient. Huh? I'm sorry, did he just kick them both off the cliff? Isn't one of them supposed to fall? Huh? Confused. จับคนขโมยยาได้ไหมมันหนีไปได้แล้ว
ไอ้ตำรวจ2 คนนั้นเป็นไงบ้างอะมึงอย่าปล่อยมือกูนะเว้ยจับมือกูไว้มึงทำอะไรวะปล่อยมือกูไม่กูไม่มีทางทิ้งมึงไว้ที่นี่หรอกบอกให้มึงปล่อยไงมึงจะไม่ไหวแล้วนะ Bro, put your hand on that ledge right there where his foot is. Surely that's a lot better than just hanging there. Bro, put your hand on the ledge where his foot is. You can climb up. I could do that, and I'm not very athletic. Come on, don't do this. Bro, have your wings come out right now. Wings. Come on, dude. Now's the perfect time for you to fall into your power. Huh? Wait, they both fell? Dr. Naga is saving Todd. What about Paya? Paya, you need to save yourself, bro. You gotta save yourself, homie. You need to your wings need to be like Make an excuse now. ทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริง พี่คงไม่ต้องพูดอะไรเพราะพญาบอกความจริงทุกอย่างกับทานหมดแล้วแสดงว่าที่ผ่านมาทั้งหมดทุกคนที่ทานรักจะต้องจากไปเป็นฝีมือของพี่หมอใช่ไหม Girl, everybody been telling you. แต่พี่เสียทานไปไม่ได้จริงๆทานต้องเป็นของพี่ He doesn't belong ต้ to อง you. เป็นของพี่คนเดียวเท่านั้นกลับไปกับพี่ทานช่วยอะไรพญามันไม่ได้แล้วทุกอย่างมันจบแล้ว What was that light though? Because the green light, we saw the green light and then something. I'm going back. Sorry, guys. Let's go back and explore because I know I saw something when he was bringing this one up. I want to see what it is. Okay, look, something's gonna fall here. What is that? See that? What was that? You saw that, right? Everybody saw that? This meteor type looking thing? It went down. Something saved Paya. I know that for sure now. ทานหมดแล้วพี่ขอโทษแต่พี่เสียทานไปไม่ได้จริงๆทานต้องเป็นของพี่ต้องเป็นของพี่คนเดียวเท่านั้นกลับไปกับพี่ทานช่วยอะไรพญามันไม่ได้แล้วทุกอย่างมันจบแล้วพี่หมอหมายความว่ายังไงพี่เคยเตือนทานแล้วไงว่าถ้าทานเลือกที่จะรักกับไอ้พญาสุดท้ายทานต้องเสียมันไปทานไม่มีทางที่จะรักใครมีแค่พี่คนเดียวที่จะอยู่ข้างทานและจะไม่ทำให้ทานต้องเสียใจหรือสูญเสียอะไรทั้งนั้นแต่ทานต้องลงไปช่วยหยุดได้แล้วทานไอ้พญามันตายแล้วต่อให้ทานช่วยมันขึ้นมาได้สุดท้ายมันก็ต้องตายอยู่ดีทานไม่มีวันที่จะรักกับมันได้มีแค่พี่คนเดียวที่จะอยู่เคียงข้างทานทานเป็นของพี่เป็นของพี่คนเดียวเท่านั้นและจะไม่ทำให้ทานต้องเสียใจหรือเสียอะไรทั้งนั้น Says the man who is literally the reason he's always crying and has lost everyone. Your words mean zero. Boy, stop crying. Because I'm done with your bullshit right now. Okay? Figure out a way to save your man. ทานต้องรับปากว่าทานจะกลับไปกับพี่ No. If his man's already dead, why does he have to promise to go back with you? ถ้าอย่าบีบให้พี่ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้เลยนะ ถ้าทานเลือกที่จะอยู่ข้างไอ้พญาไม่ใช่แค่ไอ้พญาคนเดียวที่พี่จะฆ่า
แต่อาจเป็นทุกคนที่ทานรักก็ได้พี่หมอถึงเวลาที่ทานต้องเลือกแล้วมันไม่ใช่แค่ชีวิตของไอ้พญาที่ทานรัก push him off this ledge right now แต่มันหมายถึงชีวิตของทุกคนที่ทานรัก I'm not kill him but might make you feel better. Okay, what is this? What is that? Who did that? How did what? Was that Dr. Naga Prince? Did he do that? Was that him? That orange yellow light? It couldn't have been. อยู่ไหนกันแล้วครับ เรากำลังจะเข้าบุกจับแล้ว ผมว่าสารวัตรไปตามไม้พญากับไปทานก่อนดีกว่า ตอนนี้มันโดนทำร้าย อะไรนะทานกับพญาถูกทำร้ายเหรอแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน I knew he was working with him. พญากับทานมันอยู่ที่ Oh God, no! Listen, I'm sorry, Chart. I don't like you very much, but I sure as hell didn't want you to turn out to be the good guy and then die straight away. Oh God, this episode's taking me on a journey. If Chart's not a bad guy, I don't want him to die. Ooh, all of these lot are gonna be so suspicious now. Because they know Chart's got the spider tattoo and they think he's a bad guy. Was it the power of the necklace that saved him? Who saved him? Was it Ounsa-ard's sister? What? How did he get here? I'm so confused. ปลอดภัยแล้วนะพญาไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีคนมาช่วย ใครจะมาช่วยวะ ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเราหายขำที่ไหนอะไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้เรานอนพักที่นี่แหละ พรุ่งนี้เราค่อยหาทางออกไปจากที่นี่กัน How did he do that? How was he here? Who saved them? Was it him? Was it Tharn? Did he do this? Did he connect to his powers and not tell anybody? You need to apologize to him for not believing him about Dr. Prince. Don't hold your tongue now. Say, I'm sorry for not believing you.อย่างน้อยที่เราฝึกกับชีวิตรอดในป่าก็ได้เอามาใช้จริงวันนี้ทางเดียวที่เราจะรอด คือกูต้องออกไปจากที่นี่แล้วตามคนมาช่วยไปด้วยกันนี่แหละถ้าเกิดมันขึ้นไปคนเดียวแล้วพวกโคมมีอยู่ข้างบนมันสู้ไม่ไหวหรอกไปก็ไปด้วยกันเจ็บมากใช่ไหมเฮ้ยไม่เป็นไรนิดหน่อยขอโทษนะเว้ยชีวิตมึงตั้งแต่มาเจอกูมึงทั้งเจ็บตัวทั้งเกือบตายตลอดเลย Bro, he would have died a long time ago if not for you. ขอให้กูไม่ได้คบกับมึงกูเป็นตำรวจนะเว้ยต้องอยู่กับความเสี่ยงอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
กูดีใจได้ที่ชีวิตกูได้เจอมึงมึงทำให้ชีวิตกูมีความสุขที่สุดกูสัญญาว่ากูจะไม่มีวันลืมมึง Forget มึง you. คือคนที่กูรักว่ากูจะรักตลอดไป Why does this sound like goodbye? มึงเป็นไรปะเนี่ยอยู่ๆทำไมพูดอะไรแบบนี้ Is he gonna go with Dr. Prince? He's definitely gonna leave and go with Dr. Prince. Naga. Charlatan. Ah! ใหญ่ตามหายทานกับพญาเจอนะเว้ย ขอให้ทานกับพญาปลอดภัย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองให้ทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยเถอะค่ะ วางทาน พวกมึงนี่มันกัดไม่ปล่อยจริงๆนะ What the hell was that? Who was that? Who is that? Is that Chart? Is Chart dying? Chart's gonna die? Kim? อะไรขึ้นกับผมและมนตรี กูขอบคุณมึงมากๆนะที่มึงอยู่ข้างๆกู คุณเมาทานไปแล้วใช่ไหม Girl. Ooh. Going down in episode 12, let me tell you. That looks like it's gonna be very high octane, explosive. You know, lots of ruckus gonna be happening in that episode. I'm excited. This episode was also pretty action packed as well. That one, I'm never gonna get over that one scene. I can only guess that maybe the gun ran out of bullets and that's why homeboy threw the gun. Tharn says, "Paya, watch out!" and Paya turns around and chucks the gun like in the opposite direction to where the bad guy is. I hope it's because there were no bullets left in that gun, in that shotgun. So yeah. I mean, that kind of shotgun holds how many bullets? I know some shotguns hold like 2, but I know that there are others that hold more. So I don't know how many that one holds, but I'm gonna assume, for the sake of my man's, you know, good standing as a policeman, I'm gonna assume that that gun had 0 bullets left. But yeah, the rest of the scenes, the fighting scenes, all that stuff was pretty good. I think Inspector Ack is really trying to he's trying to do everything the right way. I really do. Like Paya and them are like, should we tell Inspector Ack that, you know, we're calling Tharn and Paya, and he's like, oh no, let's just pretend. Let's just pretend we ran into them in the middle of this wood. In the middle of this dense forest where nobody else is. We just ran into them by accident. But, you know, Inspector Ack is trying to do it the right way by getting Tharn reinstated so that if he does show up by accident, then he's, you know, allowed to be there and he's not messing with their investigation or putting it in jeopardy kind of thing. I'm so glad that Chart wasn't actually a bad guy. I mean, he was a dick in episode 1. Let's never forget that. But I guess that's just his personality. As undercover cop, he seems to be doing a lot better. I'm gonna assume that he was. I mean, was he doing? I think he was doing pretty well in the rankings of the training, and that's probably why Inspector Ack chose him to be his undercover person. So yeah, bro, it looks like he's gonna have a hard time in the next episode. He's probably going to die. The
the spider tattoo guy is obviously going to do some stuff to him, maybe torture him, try and figure out what's going on, who he's working for, blah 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 blah. So yeah, hopefully Chart makes it out of the series alive. I don't know if he will, but let's hope. And I just feel so sorry for these poor grandmas. Every time they blink, their grandsons are off doing something dangerous. I mean, it comes with the job, obviously, but yeah, especially Tharn's grandma, who knows that there's a supernatural element trying to take her grandson. So yeah, I don't know. I doubt that Mr. Montree and the Dr. Prince are in cahoots with one another. Like, people saying how, you know, the two must be connected. I don't really see how that works. So yeah, I don't know. We haven't seen Dao in the past 2 episodes, so I don't know if she makes a reappearance. Like, what's the deal? I kind of feel like her character's a little bit. If she's not a bad guy at this point, what's the point? Like, what is the point of her character? Because she kind of just was there to just run interference between Tharn and Paya. Every time they tried to get together, she was the one in the way. Even in the hospital, when Tharn was trying to give the necklace back to Paya, she was the one, "Now what are you doing?" Like, what is her purpose if she's not a bad guy? Like, she's got to be, right? So I don't know if we're going to see her in the next episode. I know that there's going to be a special episode 13. I heard that somewhere, I think. This is definitely one of those shows that could for sure get a season 2, I think. But I don't know. This episode 11 wasn't as bad as episodes 11's go. I have a sneaking feeling that Tharn's gonna try and break up with Paya, and he's gonna go with Dr. Prince to try and save everybody. Homeboy's really saying, if you come with me, you'll never cry again, nobody will get hurt, I'll protect you. But if you go with Paya, I'm killing everyone. Yeah, so not really a choice. He presented it like a choice, but it's not really a choice. So yeah, Dr. Prince gave up on any sort of like what would you call it? Facade of who he is now. And I really want to know what saved Paya. If it was Tharn, like, can he connect with his powers sometimes, able to do that? Because when he was fighting with the guy and he was holding the amulet and he punched him away, and that happened, and then they showed us this part now with like the thing, but I don't understand how it could have been Paya, because when Dr. Prince was dragging him up, the orange yellow light went down to save Paya, but all of a sudden when Dr. Prince goes away, and then Tharn, in his yellow orange light, and then he's there with Paya in the cave, like, but if he's connected to his powers again, then he should have known about Dr. Prince, right? So I don't really understand. I don't know. I'm hoping they explain that, because that part is a little bit confusing to me. It was pretty cool though. But yeah, that was a really good episode. Tharn really did just. He really does get on my nerves sometimes. Like, really, he does. With his, "I don't believe you." I loved it when Dr. Prince came and was like, "I ain't gonna bother explaining. Paya told you everything. You should have believed him." Oh my god, it's so funny. He was like, "I don't believe you." And then Dr. Prince was like, "You should just believed him, because here I stand." Thank you again for watching episode 11 with me. I will see you in episode 12. The final episode. Oh no. Bye.